Horas amanginang pajumpa kita muse di channel YouTube namion marhite aka pikiran nami nahupatul hashami tu hita nabui mangurupi hita di jamita minggu pamorahok kita di aka pangatusion dohot anggiat mangurupi hita di naparade aka jamitatta hita di parmingguotta ima di hari Minggu estomihi tanggal 10 Februari 2020 turpukta ima sian surat ni Apostel Petrus napaduahon bindu sada ayat 10 sahat rodi ayat 20 sada jala topik minggu dihita ima Yesus Raja nasangap nabadia amanginang duku jahami turpuki di bagasan tangiang jala hupa husor hami Oma aka pemikiran nami taringot tu turpuk jami taon. Na perjolo pitor huingot tami ma na tersurat di Markus bindu 4 ayat 7. Na mandok anggo na deba tu parsihupian do madabu. Laus tubu do akka sihupi jala dipisat do emei gabe dang marparbue sada pangajarion itu hatta Yesus aka upama na taringot tu harajaon ni debata taringot tu panabur nama nabur boni jadi muluta jaha surat ni Apostel Petrus nungatakas ditaburhon ibana boni di Huria na adong di parserahan di tiki asa mangulu jala tubu magodang hata ni debata magodang haporsiaoni di nasida ima haporsiaon nasitong tutu hatta Yesus Kristus alai di tiki na mangihut Roma akka panigai Roma akka pengajar-pengajar palsu ajaran-ajaran sesat nalaho manigai partubu ni boni barita naulii asa unang marparbui barita na usaha tu nasida barita hasitongan taringot tu Tuhan Yesus Kristus anak ni debata na badia naong manubus nasa jolma ima na perjolo huidahami jadi gabe hirasongon si hupi manasida nama nundati pertumbuhan hatu tubuh ni emei asa gabedang marparbue Roma muse surat ni Apostel Petrus napaduahon laho marguguihon nasida asa marsihohot di poda nasitong siantona na pinasaha ni Apostel Petrus boy madohonota adongdo aka parbarita nama katindakon debata Yesus Kristus holan marhite parbinotoan alai dang marhite haporseaon tung andul situ tudo barita na binaritahon ni Apostel Petrus ibana ima sahalak nong marnida marbinoto jala makanguluhon dohot maka porsiai Yesus Kristus naung rap dohot tu hatta dihatindakon dihanguluhon dihaporsiai barita nasitong imana patut si peopon di nasida barita nasitong taringot tu debata naro manopot jolma manusia marhiti Yesus Kristus nabadia do ibana naung memparbadiai saluhut na porsea di ibana. Na mangihut musehu idahami siya turpuk tao na manginang ditogihom mahita asa taingot ia barita nasitongi taringot tutu hatta Yesus Kristus nani hatindakon ni akan aposona nani hatindakon ni Apostel Petrus ido si peopon ido si tiopon asa marsihohot sahat rodi saliling-liling na molo tung rope aka panegai haporsiaon
nama ketindakon marhite parbinotoan ni nasida alain dada sian hapor siaon ni nasida. Asa ditugihut turpuhom mahita tong songon akka naman jaha naman jalo surat ni Apostol Petruson asa hot di bagasan hapor siaon. Manoktong di bagasan hapor siaon. Ala taboto Yesus Kristus ima anak ni dewata nabadia naung manobus hita pabadiahok kita asa mangulu songon akka halak nabadia. Kristus Tuhan kita, ia adalah kudus dan telah menguduskan kita supaya hidup sebagai orang-orang kudus. Ima huidahami amanginang anggiat boi mangurupi hita.